Flóðið og skollahvilft ruddist niður meðfram snjóflóðavarnargarðinum, alla leið niður á höfn og í sjó fram. Af 7 bátum sem þar voru slitnuðu 6 frá og eyðilögðust. Hitt flóðið fór niður með varnargarðinum að norðanverðu, en hluti þess fór yfir garðinn og á íbúðarhúsið yst í Ólafstúni, efst í þorpinu. Snjóflóðið á Flateyri lenti á íbúðarhúsi við Ólafstún 14. Kona með 3 börn býr í húsinu. Hún komst út ásamt yngri börnunum 2, en stúlka sem verður 15 ára í næsta mánuði satt föst undir snjónum í herbyggi sínu. Menn frá björgunarsveitinni Sæbjörg á Flateyri voru fljótir á vettvang. Frá því að við förum inn í húsið og við finnum hana eru svona cirka 35 mínútur. Ég heyrði frá mínum mönnum að þeir hafi aldrei verið jafn ánægðir að heyra stelpu gráta. Þetta var eiginlega 10 fullorðnir karlmenn sem bara hágreindu þegar þeir heyrðu í henni. In all, 250,000 tons of snow came to rest in the village of Flattery, killing 20 people, destroying 17 houses, and crippling its sense of security forever. Stúlkan var flutt í hús sundlaugarinnar þar sem það var talið hlýjasta húsið í bænum. Tók hann úr blautum fötum og pakkaði með inn í teppi og hún var með sængina sína. Hún var utan hana ennþá. Sængin hefði verið utan hana allan tíman. Henni var rosalega kalt en hún var náttúrulega bara aðalega í sjokki. Ég gat ekki sagt hvort henni væri illt einhvers staðar. En við bara ekki fórum í að ná í hana hita sem að gekk. Stúlkan var flutt yfir í varðskipið Þór með léttabáta og sjúkrahúsið á Ísafirði. Samkvæmt vakthafandi lækni stúlkan með minniháttar áverka eins og skurði enda brotnaði rúða yfir hana. Flóð féll einnig í Súgandafjörð. Sjóbylgja myndaðist og barst yfir höfnina og upp í þorpið á Suðureyri. 4 hús voru rýmt þar í kjölfarið.